បាទសូមជម្រាបសួរបាទប្រិមិត្តទូរទស្សន៍សេចក្ដីជំនាញមត្រីបាទសូមស្វាគមន៍ដល់ប្រិមិត្តពុកម៉ែបងប្អូនដែលតែងតែនិយមតាមដានកម្មវិធីកីឡារបស់ស្ថានីយ៍ទូរទស្សន៍កងយុទ្ធពលខេមរៈភូមិន្ទប៉ូលី5បាទពីកម្មវិធីតែងតែទទួលការអនុញ្ញាតបាទគឺគ្រប់បាទគឺថ្នាក់ដឹកនាំប្រតិភូគ្រូអង្វឹកកីឡាករកីឡាការិនីជាតិទាំងអស់ដែលលោកបាទគឺកំពុងតែខិតខំប្រឹងប្រែងបាទគឺបណ្ដុះបណ្ដាលបាទគឺអត្តពលិករបស់ខ្លួនបាទដើម្បីដណ្ដើមយកបាទគឺមេដាយបាទជួយជាតិមាតុភូមិនៅក្នុងព្រឹត្តិការណ៍និងកម្មវិធីផ្សេងៗប៉ុន្តែរឿងរ៉ាវកីឡានៅថ្ងៃនេះបាទគឺទទួលបានកិត្តិយសយ៉ាងខ្លាំងបាទគឺពីបាទឯកឧត្តមលោកឧត្តមសេនីយ៍បាទគឺជាប្រធានបាទគឺមជ្ឈមណ្ឌលកីឡាកងយុទ្ធពលខេមរៈភូមិន្ទកុំឲ្យខាត់ពេលបាទយើងទៅជួបបាទគឺលោកទាំងអស់គ្នាបាទសូមជម្រាបសួរបាទបាទសុខសប្បាយទេបាទសុខសប្បាយធម្មតាទេបងអរគុណលោកឧត្តមសេនីយ៍បាទគឺជម្រាបជូនខាងលើថានៅក្នុងមជ្ឈមណ្ឌលកីឡាកងយុទ្ធពលខេមរៈភូមិន្ទនឹងដូចជាមានជាង30ប្រភេទកីឡាហើយខ្ញុំឃើញទៅបាទគឺមានកីឡាដែលមានសក្តានុពលដែលធ្លាប់ដណ្ដើមបានមេដាយបាទជូនជាតិបាទហើយមានអីជាវិញ្ញាសាដែលពេញនិយមសម្រាប់បងប្អូនយើងផ្នែកប្រដាល់គុនខ្មែរនឹងក៏ច្រើនបណ្ដុះបានច្រើនណាស់នោះបាទយើងបណ្ដុះបណ្ដាលច្រើនណាស់តាក់ទងនឹងវិញ្ញាសាប្រភេទកីឡាប្រដាល់គុនខ្មែរណាបាទហើយអាចចែកអំលែកបានខ្លះទេថាតើយើងធ្វើមិនទៅដើម្បីឲ្យពួកគាត់បាទគឺខ្លាំងហើយទទួលបានលទ្ធផលដល់ពេលនេះបាទបាទសប្ដថ្ងៃនេះចំពោះប្រភេទកីឡាប្រដាល់គុនខ្មែរគឺយើងចូលរួមចំណែកធំមែនទែននៅក្នុងថ្នាក់ជាតិក៏ដូចជាថ្នាក់អន្តរជាតិចំពោះ SEA Game នេះគឺយើងឃើញហើយប្រដាល់គុនខ្មែរយើងយកមេដាយមាសដល់14បាទហើយក្នុងនោះគឺគាត់ណែកងជប៉ុនកម្មរៈភូមិន្ទយើងដូចជាបាន11 12មេដាយហើយក្នុងចំណោម14មេដាយហ្នឹងគឺច្រើនហើយរាល់សប្តាហ៍នេះដែលប្រកួតរាល់សប្តាហ៍នេះនៅតាមប៉ុស្តិ៍ទូរទស្សន៍យើងសង្កេតឃើញហើយដូចជាគាត់ណែប្រកួតថ្ងៃមុននេះនៅទូរទស្សន៍ចុងក្រោយនេះនៅអូឡីមពិកនេះបាទគឺក្នុង9គូក្នុងហ្នឹងមាន8គូហើយ8គូចេញពីក្លឹបសមាគមសមាគមកីឡាប្រដាល់គុនខ្មែរកងជប៉ុនកម្មរៈភូមិន្ទនៅយើងសប្ដថ្ងៃនេះយើងមានសមាគមគុនខ្មែរកងយុទ្ធពលខេមរៈភូមិន្ទយើងមានក្លឹបច្រើនបាទបាទយើងមិនមែនមានតែក្លឹបនៅក្នុងមជ្ឈមណ្ឌលមួយទេយើងមានក្លឹបនៅតាមបណ្ដាខេត្តទៀតបាទអញ្ចឹងយើងមានក្លឹបច្រើនដែលនៅក្នុងនៅក្រោមដបូតរបស់សមាគមរបស់យើងបាទដូច្នេះហើយយើងមានការពង្រឹងទៅលើការប្រខាត់របស់ពួកគាត់ហើយយើងមានការជុំជ្រែងហើយក៏មានការចុះតាមដានណាលើកទឹកចិត្តពួកគាត់ដើម្បីពង្រឹងហើយក៏យើងមានកីឡាករមួយចំនួនធំដែលគាត់បានទទួលមេដាយមិនថាកីឡាជាតិក៏ដោយមេដាយកីឡាអាស៊ីអាគ្នេយ៍ស៊ីហ្គេមនេះក៏ដោយយើងបញ្ចូលគាត់ជាក្របខណ្ឌកងទ័ពហើយតាពេលបានក្របខណ្ឌគឺគាត់មានការត្រួតត្រងជាប្រតិវត្តជាអីគុលរបបអីត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងធ្វើឲ្យការវឹកហាត់គាត់កាន់តែមានភាពល្អប្រសើរហើយដណ្ដើមបាននៅជ័យជំនះជូនកងទ័ពកម្ពុជាអរគុណបាទគឺក្រៅពីវិញ្ញាសាគុនខ្មែរយើងមានបាល់ទាត់ក៏ពេញនិយមដែរហើយយើងមានប៉ុន្មានក្របខណ្ឌដែរប្រដាល់នៅទីនេះបាទយើងចំពោះប្រភេទកីឡាបាល់ទាត់នៅទីនេះគឺយើងឃើញហើយថាយើងមានច្រើនឈុតស្ងាត់គ្រប់ឈុតដែលថ្នាក់ជាតិសហព័ន្ធបាល់ទាត់ជាតិយើងតម្រូវគឺយើងមានទាំងអស់យើងមានតាំងពីយុវជនក្រោម12ឆ្នាំក្រោម15ឆ្នាំក្រោម18ឆ្នាំក្រោម21ឆ្នាំហើយនឹងឈុតធំបាទសប្ដថ្ងៃនេះគឺយើងឃើញហើយថាមានឈុតធំរបស់យើងនឹងគឺយើងចូលរួមនៅកម្ពុជាព្រីមៀរលីកបាទគឺលីកកំពូលរបស់កម្ពុជាយើងនេះគឺ TV Army របស់យើងបាទដែលសមាគមបាល់ទាត់កងជប៉ុនកម្ពុជាក៏យើងកំពុងតែចូលនៅដំណាក់ថ្នាក់លេខ5លេខ4លេខ5ដែរនៅក្នុងតារាងគឺយើងប្រមាណឆ្នាំចុងក្រោយមកនេះគឺយើងឈរនៅក្នុងលីកកំពូលនឹងរហូតបាទហើយយើងមានឈុតទី2របស់យើងនេះឥឡូវក្រោម21ឆ្នាំយើងលេងនៅលីកទី2ទៀតបាទលីកទី2ទៀតយុវជនរបស់យើងចូលរួមជាមួយលីកទី2ទៀតហើយនៅមានយុវជនក្រោមទៀតគឺយើងចូលរួមការប្រកួតជាតិរហូតបាទទីពូភេកាឡាគឺយើងចូលរួមតាមកម្មវិធីរបស់សហព័ន្ធរបស់ថ្នាក់ជាតិដាក់មកគឺអត់ឲ្យមានបាត់ទេបាទចំមជ្ឈមណ្ឌលកងយុទ្ធពលខេមរៈភូមិន្ទហ្នឹងគឺមានបេតុងហ្នឹងបេតុងមានហ្នឹងបេតុងគេចេញពីហ្នឹងដែរល្បីខ្លាំងណាស់បាទបេតុងប៊ូលបេតុងហ្នឹងគឺយើងសម្រាប់សមាគមប៊ូលបេតុងរបស់យើងហ្នឹងគឺយើងរួមចំណែកច្រើនមែនទែនក្នុងមេដាយថ្នាក់ជាតិយើងឃើញហើយកន្លងមកវរៈកីឡាការនីកែលេងដែលដណ្ដើមមេដាយមាសពិភពលោកប្រមាណចំនួនហ្នឹងគឺជា
chỉ là cái này bỏ mình chạm đôi dương à lời còn quay là hốt đó tôi chỉ cru tôi chỉ thằng nom khai chỉ là dựa rong và bỏ chạm đôi dương ai và đom sơn này tua đây hoặc ngày hay tôi chỉ quay là hốt đó có lời cha tới một đọc đá mấy con sơ mà chả ăn tiền hay cái là cái này ốc xây mông có thì mẹ cha mẹ đại mía có phục luôn này chẳng tới cái là bỏ bùn và tăng dương châu luôn này chả nè và ở con bà sư ở lại trong cày mối tiết các bà cứ môn đường lìa bà cứ lục đom sân ấy bà khinh hà bản toa pi từ ban sẽ đánh tục chặt hai một bẩm bình ca nghe này cứ đạp tới cứ về trai mình tên bản tái không chặt lục nó miền ca tăng chặt bà cứ dòng bay khác tới bà đồng bay bà cứ sầm ruồi bà nơi tập kết cái la đó bọc con chặt bồi khăn đạp một mình bà ở con chụp phu sầm núi này hay chụp phu khi nhóm ca từ ban sẽ đánh tục chặt vì thân nằm ở một căn tu này tí này cứ chơi sầm piết mùi đó khăng và cứ chơi ôm rèn mùi đó thôm chắc ăn o vậy và mình men sờ bài o thế tạm bớt vì dương cái lò máu cái chơi ta ô chụp liêng giảm bớt nhầm ta ở thế nên chơi ôm rèn mùi đó thằng con kiếm miên sầm piết chấm buộc cá đặng nòm nên đã đời xa đại dương từ tu ban cá thực chất dương thời thời đó nơi tụm nục chất đang tự vinh thật là đặng nòm hay tụm nục chất tạm dễ tạm dễ cá thưa ấy ban miên cả bị vọt từ mục và khơi và sao chừng muốn là nâng ban thân nặng nóm trong men o đi bình chất và mình men sờ bài o để từ lơ sờ bài từ lơ hôm nay từ lơ bón xạ năng thế cứ khi ẩm rèn mùi đầu thông tại dương thở ta bằng hai từ thân nặng nóm thà quạt vào đó từ đây tục chân mà dương nó cứ trầm trầm chẳng dương thở tập bằng phái nè rồi thằng ấy cứ bầm châu lốp chanh lâm châu lốp chanh ăn đại bạn mục này thì mỗi cứ ca cao sang hay tha ra chân nào sầm quan này chấm hiền sầm bố nó cứ thơ mấy ở bàn lo thơ bàn xa thơ bàn miền quân tập hiệp thơ ở bàn miền ca thật tua score vì miền ca cái hai thà pin chất vì tụt này cái chôn tầng ọt nè nhà sân hai sai cái lá đài nâng màu pra hay tha ra chân nào quan đó đấy cứ qua sầm bài chật đang tìm mùi tìm pí cứ vùng rừng nơi quân tập hiệp tạo quân lực bò dương thơ mấy hỏi càng để khăng khla đầm bấy đầm dòng miệt đại càng để tràn tiết từ ai bẩm pin từ cái hai thà cà tục chất bọc thân ăn đầm nón đi bán á rồi bọc sơn là dương mình prăng tế thứ tới vì mình lo dương muốn hay có rồi có ăn dương muốn là cứ bà cứ bà dương bà chơi ai để lựa cà đầm nón mà dương à con bà cứ xong mình tích chất chắc bà cứ nông niệm lô kia bật thiên bạch chạm mình đôi chứng lúc miền cẩm nứt rư co ở vạt ở vây và cứ đo sạn cây rây cào ở vạt đập bay đất đai kia cứ càng như thế bà ba chúng buộc nhóm tăng chập tăng buộc nhóm lang chia ví dụ làm chạm đôi thưa mấy máu cứ nhóm tay để cọc với chung cầm càng như sạn cây rây được cào ở vạt mà nhóm năng miền ví dụ rong tầng ó hay bát thiên cài lại có đôi chỉ bát thiên kêu sao mấy cứ dương bom pho bom pho là miền cao rung rung ba cao rung rung kia thưa cả với dương tụ bay chia dương miền cái hai thà thần nã tu nền ti nơi khnông chạm đôi nâng khó khăn nhất vấn đáy dương mau thôi ca tin ấy cứ đầm bay phải giáo rùm cứ phải giáo triệt phải giáo con như vua khám lại phụng mình bọc xuống ca bị triệt chứ cứ dương thời thật rùm nền khnông niêm khnông triệt nã đằng nón khnông cứ chia chia mình chạm mình đôi nơi ca sầm rộp sầm ruột tây khnông bà cứ khnông thơm mấy ca sầm rộp ruột tây khnông ỏi phun chia thulong môi sần của dương tay thì như vậy thà person này dương khẳng khnông mình sờ sờ từ dương tới chia khẳng cả mấy bà và chẳng muốn nâng từ bậc cuối nâng khẳng cả cứ dương thở tại tây khnông dương thở tại rụm rụm dần chẳng cứ cả lò máu dương khơi nhau khi bàn cùng rụm cùng rụm tây khnông ở bàn miền ca thả ca khi nia buồn khi nia chập đầy khi nia thở cả đang ở khi nia cứ mình ở miền phía ăn thực cam nâng khnông chạm đôi lề cứ cả lò máu person chỉ miền sakam phía ăn sakam khác cứ dương chập đam chủng đôi nhỏ ấy quạt thưa sakam phía tầng ốc group phục hết cả lá group cá giờ lại chủng niên tầng ốc ấy quạt thưa cá chẳng cá na tại thưa cá miền lật phò là miền quân phò trên mao nè bà chẳng dương thưa mấy chập đây kia thưa cá nhưng chưa thay dương ai thưa bà chục chị bà ở quân bà cứ đập bà cứ san lô đam sân đây tới tha cá từ tua bàn bà cứ đào từ đây tục chặt bàn tua để ti kia bật thêm mà chạm mà đôi mẹ o sợ bái cái cứ chưa sầm tiệt từ vinh bàn tay đập bay bà cứ aoi bà cứ cái la dương bà cứ mình tha được không mà chạm mà đôi lê cái la dương chiết dương đi chầm ran từ mục nó dương từ ca ai khác đấy bà cứ cắt ta bà cứ bốc xóm mặt cái đầu bà cứ thì bà cứ thả bị cá bà miên ấy từ ở cái la chiết dương từ mục à bà chấm phu
cùng đất bọc nhôm để tôi nâng cao áp lực vật cái là này thì thường tha dương miền sạc đam buôn khăng na chấm pu hờ bị chia chun khăm ai dương chấm pu hờ chiết bỏ dương nơi khăn ca bọc cụ bị chen thân ạ đầm bòn gì vậy khnề đang đầm mùi bị tiền này cả đời cả đời thân ạ đầm bòn gì đại dương ban châu rùm cái là gì lực thì đầm buôn dương khai là thọ dương mình sơ bàn lò thế nhưng chưa tha dương nâng ai cùng rút cùng rung khnề khăn ca chấm rôn ơi cái là dương khăng bàn còn tại từ chập đam bị chưa vừa rót cốc rượu từ châu rùm đó khnề mới lưng tuổi cả quan tro từ lưng cái là sau tháng ngày mình tha tại dương tha ban còn tua tha ban cái sum hà tây được cái tha ban á sắt té rụng rung nia thưa làm mấy chuyện đó bà ngày chẳng chẳng hai dương khăn ông niêm chấm nai bò dương chỉ còn tua mấy cái dương phăng phái nha sau tháng ngày còn tại cá phăng phái bò dương thưa làm mấy con tro tới chấm được chuyện cả tạ phân lắc đại dương bò đó bò đa đó cứ dương rung tới chấm được chuyện bà cút khăn ông làm nang chuyện đó bà chẳng hai dương sum ở chưa vừa rót đó đại chưa nè snaha rước control về sai cái lá nó cứ trâu ruộng này đó cái này cá control về hết cái lá ấy cái đau về hết cái lá ấy cái đau đôi bị sao lọc để từ thả ba đại tranh nhưng từ chia chun mà rút từ lên cái lá ba mà một chẳng thể dương trâu chất ấy lên trâu chất bu lên bu tới control bu tới trâu chất kháng ba tia control ba tia tới trâu chất và đá control và đá trâu chất ba tuốt control ba cọt control không niêm dương chỉ chia vừa rồi không ai mà rút đấy dương trâu ruộng control tới cứ ai chấm rối nhói ba tuần dương đi chấm ra này ai bà đi chấm ra tới dương chấm ra chia dương một cút nhé dương chia một chia rồi cái dương miên một tuần nạp phiêu đài và cái nông niêm cái nhóm chia này dụng chạm đôi cái đau chia con to cái đau có chia một chia rồi không ai này sao bay chết à về là khơi không ai dương ban chung trên chia xe này lơ chạy ăn ra chết về dương trên nhà kéo một tí cái lư đảo dương chia không ai chia cam một chia dương cái đảo này hay là dương miên một tuần nạp phiêu anh ấy hai đài dương chẳng ó nghĩa thở từ châu ruộng này cùng vào người cả tao châu ruộng này cùng rút phiệp cá màu tia sơn na nư tì liên tua cá chui chiu tinh và bò nu sao ri ai club chui tinh sập bót mà châu mưa nó có mưa tam chọn tu có bán này mà cứ chơi cá lên tui còn trộn thằng អរគុណមែនតើបាទគឺការចំណាយពេលវេលាដ៏មានតម្លៃរបស់លោកឧត្តមសេនីយ៍ព្រោះថាមកមានយកខ្លាំងណាស់ហើយខ្ញុំមកបាទគឺឃើញផ្ទាល់នេះដូចជាស្មុកស្មាញមានន័យថាកំពុងតែរៀបចំเนาะបាទកំពុងការកសាងហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធបាទគឺស្តាតនេះបាទស្តាតថ្មីនេះពុកម៉ែបាទគឺក្រោយឲ្យមានគម្រោងថាប្រហែលប្រមាណដល់បើយើងនិយាយពីស្តាតមុនសិនអាខ្លៃទីលានបាល់ទាត់នេះប្រហែលជាមិនដាក់ផែនការដល់ប្រហែលហើយเนาะទីលានបាល់ទាត់នេះយើងប
rồi dẹp phía tới buôn tập làm khai đi. Ồ, trong bao nhiêu khuyên tha, trong bao nhiêu thì dây trẻ cho. Rồi đời ca phí phoan, mà phê bay phí phoan là phê bốn thì cứ ập toàn sở mẹ nhà lão vậy. Bà. Còn ta rồi đời ca thông mây và cứ phí phoan là phê bốn, phí phoan là phê trăm. Bà, nâng khuyên thông mây chẳng sao lâu ngài. Bà, nâng khuyên thông Bà. Hay cho ạ phương đi, mạch ta là phương đi. Phương đi cứ bắt án bắt đôi, nơi ca phí dương lai. Lai đôi sập khắp để cho nằm môn nó cái chê tu tu phô lịch phạm kháng à màu bị phương ấy màu bị ai lộn trong màu bị phương, màu bị phương cả nông cứ dương phương nâng dương bu đại dương vô màu bẹ nâng vì ở thời tạm xong đa bà thời tạm xong đa vì khiêu rồi dương khiêu dương tới và dương nòm bị chân máu đó hình chân tới có dương cai thùm rùa bê dương thơm chắc tia xì kèm mà ba tuần này đi ní cứ dương bàn cai thùm rùa mà xa hơi cứ bàn và xa ở chá đơn bà phân tái dương nâng phương ca cái mà luôn mà tăng tiền làm bây giờ thử tam tăng đa robot AFC tại mà đó bà à lâu trong sông xua tích của mọi người nữa trong khơi start cha rồi có ti liên con cho pol camera phun bên đấy karao pika bật cuột bà cứ chụp play ca bà cứ trong lịch ti môi lịch ti pia chẳng hết đối miền Evan chơi nữa Evan đôi chơi shop ở store cam với thịt xay xay nó cứ chơi mình tên ông ca karao rất thập mà sa ma cung nè roxi cứ đà ra cũng play mau chơi nữa nghi sưu không ca sầm rộp sầm ruột mấy chắc bán khuyên kia mau và cuốn chớn cái lấy nè kia cả lấy mới để đôi sốc và đông rộng rí kháng á mơ tay bà dưỡng cư ca riêng trong phát ca mua dùm nuôn này tẹo tôn nâng ca ôi tại tẹo tôn nâng ca lực sưu vì sai cả là dưỡng bằng co phiếp nghi sưu với cả lò mó mình trăm tay dưỡng thương mình chắc tia ba ca và cuốn lịch nâng ní tế cầm thi mới chậm nuối cứ dương có tay người ta mà xông cà giả cà hay cái nhóm vậy tới ở thì dương khơi người ta cầm thi từng ao nước cứ chia cà lùi chui sọc sai đo về sai cả la cả đôi chia chui đo sừng cung nhưng tay người ta hạ cà dùng mùi quan hơi
dương ắt kết lôi tiệt và là dương chuối ắt kết lôi bê khác dương chuối lôi thay một tiệt đời xa tại dương khơi nhà này chỉ ca rũ châu rũ chấm này của dương chia phần này này sừng cung này ca lực xuôi cái lá cứ dương thật châu rũ ở tại sự cam phía cái lá đại dương ai chuối bà anh lấy chuối mà mặt trong khối người ca bạc cuột sập rồi thoa chuối đó là tay chặt cái lá coi chấm rồi chia thuật sừng cung thía thiên phai lái rồi viên đà ra chấm rồng trúc tùm rồng tăng từ khay như đá tới dốn ấy chấm muối nâng vây cha bò chấm rồi chiết miên nẹt kẹt sơn na bầm buôn rồi học sập bầm muối hê chân mà liên nẹt và hay cho ấy với chan chẳng mấy cho chấm rồi chiết dương ấy lịch dương mấy con mình chờn chẳng chắc là mấy chả mau ấy mới mới chui chui mà mát mới chui mà mát đấy phê về lý ó hay ba anh đang nhom cò chia chùm ngò bằng nhom đấy nè tạm bớt nè tại còn là đại dương có bán khơi ngay cả lò mót từ bom ôn tiệt này cái chuyện mà dương phía trên còn còn đó vì sai sao là bạ trên chiên cây la chẳng hết nè chẳng cây la đại đại liên đâu nhẹ sao là bạ trên trên là miền ca còn đó đại dương còn sơn nông po ở miền ca còn đó bán trên từ chùm nước chiết bao dương cả đôi chia chia club tam club nơi nông lịch bao dương ở miền ca còn đó trên đôi chia cây la lên đại sơn bạ lên chẳng rồi bà sơn nhà miền ca còn đó nhưng cái ta cây la dương đừng khăng mình ao chanh và tết chất khang mà dương đi còn tai sầm khán dương thời tại còn tro đó khỉ bà con trong cái hai bà cứ bị cam bị thi miền bà cứ vật thổ anh sao vậy mình tết mình tuổi bà đôi chia đi ô thì cá bám đôi chia thi phi rạp đôi chia sắp bay nhang thằng oh bà bay chỉ phải giao bà cứ đầm bay bà cứ con nắng con bà con mình tên bà អគុណប្រិមិត្តពុកម៉ែបងប្អូនបាទគឺបន្តពីបានរាយរ៉ាប់បាទពីលោកឧត្តមសេនីយ៍បាទខើឆាយដែលជាប្រធានមជ្ឈមណ្ឌលកីឡាកងយុទ្ធពលខេមរៈភូមិន្ទតេតតនឹងការតាំងចិត្តការអភិវឌ្ឍរៀបចំហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធដើម្បីផ្ដល់ឱកាសឲ្យអត្តពលិកកងយុទ្ធពលខេមរៈភូមិន្ទមានកម្លាំងចិត្តនិងខិតខំប្រឹងវឹកហាត់បាទគឺដើម្បីដណ្ដើមយកមេដាយជូនជាតិភូមិបានដល់ទីបញ្ចប់ហើយខ្ញុំក៏សូមអរគុណជាថ្មីម្ដងទៀតហ
នយើងទាំងមូលហើយកំភ្លេចហាត់ប្រាណទាំងអស់គ្នាដើម្បីសុខភាពរាងកាយមាំមួនបងប្អូនបាទជឿវាឲ្យឆ្ងាយការសាយព្រឹងញៀនវាបំផ្លាញអនាគតនិងជីវិតរបស់លោកអ្នកខ្ញុំបាទរួមជាមួយនឹងលោកបាទអាដាមសណីសក្តិក្រុមការងារបាទសូមអរគុណសូមជម្រាបលាបាទអរគុណបាទ Lý Yong បរិសុទ្ធជីវិតស្រស់ថ្លាសារ៉ាអ៊ីវ៉ាទឹកកកអនាម័យព្រីមៀមព្រីមនូបុកធីហ្វីនីអូទីកាបាំ